reka ndabaramutse ndanabahe nikaze mwese banyu umwanya wacu bana natwe mu mumakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri n'umuboneshe kuri yacu kandi yanyuye cdv ntumwanya w'amakuru agezweho ariko aravugwa cyane kurinoga intekerezo rya mirongo ibiri na kane z'ukwezi kwa gatanu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu turengengo nkuru ano makuru yacu ari buze gushimikira ko muri ano makuru turaza kubabwira igenwa rya bamwe mu bategetsi perezida ndayishimiye akaba aherutse kugena intwazangabo zibiri zivurwa mu byo kunyuruza abantu bakaburwa irengero turaza kubabwira izo ngabo zagenwe n'umukuru w'igihugu ndayishimiye varisito izo arizo ndetse tuze no kubabwira ibyo zagirizwa. muri ano makuru twabiteguye imiryango y'abanyororo baherutse kuvanwa igitega ikajanwa mu mpimba iratabaza umushyikirangajwi domina banyankimbona ndaza kubaho idonidodokobineco abo banyororo basaba n'imiryango yabo tukiri mu nkuru zivugwa mu birabana n'ubutungane ndetse n'amabohero hari igihangange jafeti atibu ni umunyororo ariko akora ibidasanzwe aho hari abantu bafite insingufu zidasanzwe no mu gihe baba bari mu mabohero uyu munyororo akaba yarakoze ibyo twakwita ibitangaro ariko akaba yari apfunzwe akagira ubugeni kandi ari mu ibohero akagira ubugeni n'umugore agira kabiri tukaba tumaze iminsi tuba yagira akamara amazi akabera mu ibohero rikuru urya gitega ho hari umukuru w'abanyororokaba bita generale jefette atibu avugwa ko yakubise umunyororori wo n'idasi ngendanzi akamupfungira mu ikosorero bikarangira apfuye ku wa cumi na kane z'ukwezi kwa gatanu bibiri na mirongo ibiri na gatatu aho ubu hanywe abakoze ibara nyabuna hagahanwa abatabaje basaba ubutungane twumvise havugwa ubucuti budasanzwe hagati ya jean atibu na procrelle Generali, felicite nishemezwe twumvise yigenewe jean atibu afise ububasha bwo kwinjiza inzoga mu ibohero akazidandaza akongera akaba yararira akaba akongera akaba yararira hanze y'ibohero uko abishatse uyu munyororo akaba avugwa mu cyaha gikomeye ntakorwe ko uyu rero akaba uyu munyororo akaba atuma inshabwenge bari kumwe mu ibohero barungikwa mu yandi mabohero mbere bagashika bashyirwa mu makosorero atingitingi mu mpimba uyu munyororo ni mu ntoki buno budahangarwa abukura hehe jafeti atibu amaze imyaka icenda mu munyororo yagirizwa kwica umuntu abamuzi batubwiye ko jafeti atibu avuka ku mutumba wa kivuvu muri komine kabarore mu ntara ya kayanza ari mu munyororo kuva mu mwaka wa bibiri na cumi na kane aho we n'abandi batatu bagiriwe n'icaha cyo kugandagura uwitwa tomasi nsabimana bamusanze ku rugo iwe aho ku mutumba wa kivuvu hanyuma baramurasa jean atibu yaciriwe igihano cyo gufunga ubuzima bwiwe bwose kubera icyo caha. kivuvu ni umutumba uzwi cyane mu bijyanye no kwimba ubutare bwa kota perezida arishimiye yarageze yarigeze gutuka abarwizatunga bo muri komine kabarore ababaza iyo bashize amahera bakuye mu butare bwa koruta kivuvu aho muri kivuvu nyine haravugwa cyane ubundi mu rwezatunga yitwa veysandagije imana bikunze no gushika abanyagihugu bakamwidogera ingene abarenganya kandi ahantu hose yahujuje ibinogo by'ibirombe bya koruta ico ni ikindi gihangange cyo mu kayanza akaba na mubyara wa jean atibu imbere yo gupfungwa jean fete atibu akaba yavugwa mu rudandaza rwa rw'ubutare bwa koruta yoba yabushora mu rwanda amaze gupfungwa jean atibu yafatanyije na vincent agejemana aramwemerera amuhera akazi abakozi babiri nk'uko bivugwa n'amasoko yacu mu kayanza naho ari mu munyorori gitega jean fete yatibu buri kwezi arabandanya kuronka arabandanya kuronka amafaranga ava mu gikorwa cyo kwimba ubutare ibiheza bikamuha ububasha bukomeye kuba arongogeye ibohero n'ubutungane igitega muri ntiwara ane iheze jafeti ati yarakoze ubugeni mu kayanza ntibyoroshe gutahura inge n’umunyororo asohoka agakora ubugeni bwa kabiri ca nke bwa gatatu kandi akabukora ku mugaragaro kuri jafeti atibu bu ibyo ni ibintu bisanzwe cyane mbere hari benshi batazi nuko ari umunyuroro kubera bamubona kenshi mu mahoteli mu kayanza bamwibaza nk'umurwiza tunga akorera henshi mu gihugu rimwe na rimwe akaza kurara mukayanza mu ihoteri leta bologneri yo kwa Vincent Ndagijimana. muri iyo hoteli nyine niho kuwa cumi n'umunani z'ukwa gatatu bibiri na mirongo ibiri na gatatu havugwa ko habereye ubugeni bwa jean atibu n’umukenyezi w'umudandaza yaba yoba azwi ku izina rya feridiana uyu rero abitabwiye urubanza bakaba bavuga ko rwari agakura turafise amafoto atari make y'ubwo bugeni abaduhaye amakuru bavuga ko jean fete yatibu yari yapfunzwe asanganywe abandi bagore babiri no ngaho baraduhaye amafoto y'umugore mukuru biragoye gutahura inge n’umuntu apfunzwe ashobora asohoka akagira imanza zo kurongora rongoraho gatatu nk'umukarakaro iyo bavuze igihangange mu burundi aba ari umuntu ashobora gukora ibyo ashatse atank'umazi ni umuntu aba ashobora gukinisha inzego z'igihugu iracana icana igipolisi n'ubutungane uko agombye kugeza aho zimushyigikira mu mafuti igihangange ni umuntu ashoboye gupfundisha inzirakarengane no kunumya uwo wese agerageje gushyira ahabona abona amabi akora igihangange kiba gishoboye kwica atankomanzi igihangange gituma imvuga kuri ziboneka nk'abanyamafuti nayo co kigahinduka imvugakuri jafeti ati ''bu nawe ni igihangange mu burundi kuko ibyo byose arabishoboye urupfu rwa rewuni ngendanzi rwahindutse akamizwe n'ingoma'' inzego z'igihugu ziri ko zirapfukira icaha imvuga kuri n'inzirakarengane nka koroneli leone das yatungimana batazira muporo ziri muri tingitingi mu mpimba none ko perezida ndashimiye yari yatwemereye ko atagihangayangayikizaho kizosubira kubaho mu burundi jafete ya tibutumyitegute akabara amazi abiri kubona mu gihugu kigendera ku mategeko umuntu ashobora kwigira ko, gushyika kuri uko kwego kwa atibu. imiryango y'abanyororo baherutse kuvanwa igitega ikajanwa mu mpimbira atabaza umushyikirangajwi domine ba nyankimbona tumaze iminsi tubaha inkuru za mirongo itatu bakuwe mu ngwiyiheze mu iboherere kururya gitega ijana mu mabohero ya Ruyigi, mirongo na mirongo i Bujumbura, abo bose bagirijwe ko hari ari nshabwenge zatumye abandi banyeroro b'igitega basaba ubutungane rya mugenzi wabo reo nidasigendanze kuwa cumi na kane z'ukwa gatanu bibiri na mirongo irindwi na gatatu abanyeroro cumi n'umwe bakuye igitega mu ibuheri rikuru rya mimba i Bujumbura abo bashyitse bajanwa mu ikosorera aho bita tingitingi kugeza ubu niyo bari uretse ko baje gikubikubi bakaza basize utwabo igitega hongeye ko kubadafise uburenganzira bwo kujya mu bandi banyororo no kubonana n'imiryango yabo umwe mu bagiye kuraba ababo yarayatwandikiye n'agahinda kenshi yati nyiriwe ni ukuri bandaniye kutabariza abo banyororo bavuye igitega bajanwa mu yandi mabohero ntiborohewe jenda afise umugenzi ari mu mubo bajanye kumusaga bumpimba naragiye kumuraba kuwa gatandatu baramunyemye ni ukuri ubatabarize barenganurwe basi uwawe naho yopfungwa ku karenganyo wapfa umubona ugiye kumuraba ni ukuri bagiye gusubira gutangura umunyororo gushasha kandi bari bamaze imyaka umunani ku karenganyo batabarize bari kugwe jenda afise ubwoba ni uko bazohava babicira muri izo korekisiyo nyine tubwirireho umushyikiranganzi atezurire abacu bahabwe uburenganzira bwabo bwo kubonana n'imiryango ibi bintu ko birakorerwa abantu bano cumi birarengeje urugero abatwara kimwe n’umushikiranganje mukumimbacokinnyinumushyikirangajidomine ba nyankimbona abajejwe n'ibikubita agashi bubahirize uburenganzira bwabo bwabo banyororo ntibibuke ko nabo bashobora kwisanga aho nyine maze borohereze abariyo perezida ndayishimiye haherutse kugena intwaza ngabo zibiri zivugwa mu byo kunyuruza abantu bakaburwa irengero kuwa cumi na karindwi z'ukwezi kwa gatanu bibiri na mirongo ibiri na gatatu perezida ndayishimiye yagenye intwazangabuzi mu gipolisi mu mabanga akomeye Koroneri koronelisidore koroneli isidore ryakiye yagenwe kuba umugendozi yajejwe ibikorwa by'igipolisi ku rubuga no kuraba ko abapolisi bagendera akaranga kabo ayo mabanga akayarangurira mu bugendozi bukuru bw'ubushikirangantego bujejwe intwaro hagati mu gihugu umutekano n'iterambere rusange koroneli Olivier bigira na we yagenwe kuba kegera cumukuru w'igipolisi mu karere k'ubusaruko bw'igihugu muri gitugu tubiri na cumi na karindwi umupolisi burigadiye gasito nshisha ahayo akuwe i bugarama mu bakoze iryo bara haravuzwe komiseri isidore ryakiye nabamugendanira muri cyo kiringo isidore ryakiye yari arongoye igipolisi mu ntara ya yamurambya kandi nta n'icyo yakoze ngo arondeze uwo mupolisi ahubwo yihutiye kuja gutora ibikoresho by'igipolisi muhira kwa gasito nshisha ahayo si dore ryakiye ni nawe yari yarongoye ifatwa rya christian Butoyi Mukamenge muri nyakanga bibiri na cumi na kane christian Butoyi ni umusore yazwi neza ko warwaye mu mutwe ariko yagirijwe ko ariwe yigisha ababikira batatu babatarya ano kazi bakerewe kuwa karindwi z'ukwezi kwa munani magenekerezo ku igenekerezo ry'indwi ry'umunani mu kwezi kw'icenda bibiri. bibiri na mirongo ibiri no, bibiri na cumi na kane muri paruwasi gido maria konforti mu kamenge kristiya butoyi agira ku izi myaka icyenda apfungiwe icaha atakoze kiristiya butoyi ntarigera burana muri iyo myaka icenda kwa cumi na gatanu z'ukwezi kwa gatatu bibiri na cumi n'icenda vitari nyandwi no, mu muwanyi wa seneri amaze iminsi ibiri ahungutse avuye muri Tanzania yarahagaritswe ku murwa mukuru wa komine gisuru mu ntara ya ruyigi amaze kujanwa mu gasho vitari nyandwi yasohowe ijoro mu gasho ka gisuru ajanwa atambaye mu modoka ya komiseri oliviyeni bigira yararunguye igipolisi mu ntara ya ruyigi kuva gihe vitari nyandwi asubira kuboneka abo bapolisi ntibigeze babazweyo mabi ku bagenwa mu mabanga akomeye ni ikimenyetso ko intwaro ya perezida ndashimiye atacu inezwe mu bijyanye no guhana ibyaha bikomeye byakorewe abarundi ngo izi nkuruza ari zigezweho zavugwaga cyane tuba twagiye turegeranya tuvana mu masoko atandukanye uyu makuru ukayakurikira mu ku yundi iyo byonze kuri sabuswayibe akagushikira mu ba mbere niba utarafyonda ko ubanza ugafyonda ko kugira igihe cyose dushize ko inkuru uce uba mu ba mbere bashikirwa nazo ndakingurutse cyane kuri mwese bana natwe ibihe byiza mu kanya ndaza ndabashikiriza n'izindi nkuru zivugwa muri politiki umutekano utunganya hagati y'akazi na muntu n'ibindi byinshi biba byagiye biratangazwa mu bijyanye na politiki mu kanya rero ndaza ndabaha n'izindi nkuru twabateguriye